O algo, ¿no? Desde que estuviste en casa. Sí. É o máis cruel de la historia, si queres hacer este gesto. Ya, vengo y tengo los pies todos mojados. Y encima la lengua Como una hora y media ya non te acuerdas ni por qué era. Avisó de que al final. Dixo que non se pode subir moito máis que a copla. Pero bueno. Pero bueno, dime, que sacobes? Está subido, de momento. De menos, a guitarra, eh. Sí, cansa moito. The Trooper! The Trooper! Bueno, esta é unha nova, tendo en conta que son de baloncesto.